Horasma di hamuna na tua nami ka damang dainang manang di dia pe hamuna na bui mambege ima acara PHD seksi lansia di Bagasan Sadarion sia Juni 2022 do tami di son Pendeta Uluan Sitohang STH MPSI Jumulo mahita marite bukuende nomor 10 ayat sada. Martangyang mahita dame ni dibatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ya ka hati-hati dok pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amin. Horasma di hamu saluhutna na tua nami kadamang dainang manang di dia pe hamu na bui mambege hata ni dibata di bagasan darion marhite PHD lansia. Hata nilibata ima surat ni apostel Paulus tuhuria Efesus bidusada ayat 15 rodi 20 sada. Songonoma hata ni tuhata. Asa ahupe dunghubege nang porsea hamu di Tuhan Yesus jala olong rohamuna disalut akan abadia dang masa dia humadok mauliate siala hamu marningot hamu dina martangiang ahu. Anggiat dilehon debata ni Tuhata Yesus Kristus ama ni hasangaponi tuhamu todi hapistaran dohop pangkapon mananda ibana. Dipatiur mata ni rohamuna asa diboto hamu rumang ni arta sihirimon sian panjonai rodi surung ni hasangapon siteanon ni aka nabadiai. Asa ditandahamu nang hagogok ni gogona na sumurungi na tuhita aka na porsia sian pakorhon ni hagogoon na marmuliai. Ay Kristus doi diulahon debata dina pinahehenai ibana sian namate jalan na pinahundul nai tu siamuna di bagasan banua gijang. Tu gijang ni nasa harajaon dohot waso nang hagugoon dohot hamuliaon nang tu ginjang ni nasa guar na tarhatahon dada holan di hasyanganon dohot do di na ro sogot ima sahatna. Hubuat masa da tema ni natson ka damang dainang na tua nami lansia nami Kristus do ulu ni huriai. Surat ni apostel Paulus doon mandapoton huria Efesus. Asa nasa na binigi ni apostel Paulus na masa di huria Efesus asa pabuon ni apostelido holan tuhata Jesus Kristus do nabui gabe ulu ni huriai.
Dangadong nabui na asing nagabi ulu ni huriai asing ni holan Kristus Jesus tuhatai. Alanima di hamuka damang dainang pos marohata. Sude HP nasa ngulu taon pardalanan ni hatua ota saluhut na ginonggoman ni toddi parbadia marhite Kristus nagabi ulu ni hita saluhut na manguluhon saluhut ngulu taon manang namaragampe aktivitas manang namaragampe latar belakang ni nguluta sadok saluhut nai molo tabahen na manguluhon sude pardalanan ni nguluta holan Kristus Yesus pos marohata tulus do sude pardalanan ni ngulutai na so margogo gabe margogo ma nang margogo lamtang haguguan na ala di bagasan uduk do serep ni roha do ibana mardalan jala parhitianna na manguluhot saluhut pardalanan nguluna ima Kristusi. Songoniman yan saliling hita mangulu. Ikon Kristus Jesus ma gabi sude na makokop na manguluhon parsaorata parsauramuna ka na tua-tua nami lansia dohot parsauran ni ganup keluarga asa botota tapasahap masaluhut na tutuhat di bata Yesus Kristus amatai pardenggan basai ibana ma tapaluas manguluhon sude aka natadalani di ngulu taon asa sude nasa na tahirim asa sude nasa disaluhut parkirimota marhite ite ibana na manguluhon daging ng todita boy mahita maluas yan parmaraan boy mahita maluas yan parsaiton boy mahita toktong di kokop ibana marite panggumgumyon na marhite huasona marhite naolo ita diuluhon ibana gabi hasonanga may dinguluta saliling mangulu hita amin martangyang mahita. Mauliate ma Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Siara asidot holong roham dot dengan di basam Tuhan. Na setoktong ho olo manguluhon sude ngulu nami. Keluarga lepas keluarga, pribadi lepas pribadi. Suak songoni Tuhan di sude asa gulmit ni ngulu nami. Mari tena ulia kami asa ho manguluhon hami Tuhan di sude sadok ngulu nami. Boy di paluaho hami sian parmaraan, sian sahit di pamalupo, jala di bawako hami toktong Tuhan di bagasan pardalanan rapdoto di bagasan ay pason do dami ng las diroha na sekoi Tuhan. Sipata lupa do hami Tuhan di ngulu nami, na hodo ape gabi ulu ni huriai, hodo ape gabi ulu ni sude parumatanggaon, sude Tuhan sakap-sakap ni jolma. Alani Tuhan paserep maroha ng pikiran nami. Asa ola tuho mahami Tuhan. Toktong mangusadihon sude akan nasa gugu nami. Ala ditoru ni huasom do hami salut na Tuhan. Hodo na gumugu. Hodo na mangulo kami. Saliling mangulu hami. Sahat rodi ajal hasyanganon. Tong Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Upasa taima daging ng todi nami. Marpamuati maroham Tuhan di hami saluhutna. Uluho mahami Tuhan. Di sude nasa ngulu nami. O matuhan tangyang nami elek nami na sumbo kami marhiti-hiti guarna nakmu Yesus Kristus Tuhan nami martangiang hami tuho. Amin. Ta puji Tuhata, laos tapasa ma, peliata, tuhuria, marite, bukwede, nomor, onom,
ayat sada. Tatangya koma peliata ale de bata amanami na di banwa gijang hodo harorani salut silehon lehon na denggan do nasau libasa na mauliutus upasa taima siana nilon mi tuhami pilianami tuho say jalu may gabi uap na usus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa uparhase ang hami pilianon patimbulhon harajonmu di tonga-tonga nuriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutanda hami. Godang ni silehon-lehon metu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rakmay tamangilon tangyang ali amanami. Ali amanami na di banagijang. Say pinarbadi amaguarmu. Say Roma harajamu. Say saut malomo ni roham di banutongon songon na di banaginjang. Lawan matuhami sadarion hangulua siapari. Sesa marus nami songon panes nami. Di dosa ni ngana mardosa tuhami. Una kami tugen pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodo na puna harajaon. Dot hagogoon. Rode sangapon saliling-iling na. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dotong ni rohani de bata mata. Doh parsaoran ni tondi parbadiay ma. Na mamasu-masu hamusa luhut na. Amin. Songonima ka damang dainang sude na tuwa nami lansia manang didia pehamu na manangihon hata ni dibata marhite pehadi lansia di bagasan sadarion atong di bagasan ipaso mahamu di bagasan hagugo na sa dibata mahamu mardami sonang mahita law mangunuti akaulota ng pagubasiota di rumah tangga manang didia perupani debatama tabain gabi ulu ni sude nasa nataulahon. Amin. Horas madihita.